Lahorijan naka checking ahut ihum bus number AS09AC1479 along pen drugs kedemdun pon. Patumi Phre niphai phli arni adap porphai throksi ra chitim apor malom Lahorijan Pipi naka checking ahut ihum abus AS09AC1479 along pen kangri ahormu kenepdun long. Laso drugs lake Dimapur pensi kevanbom ahutsi Lahorijan outpost along kakurukdun ahutsi kenepdun longpon. Kadokave pen 25 soap box longpon, kadokave pen 320 grams an longpon. Bangso drugs kevan abang amen lake Amar Khan, asarbura amen Sahidul Rahman, arong amen Thoubal Moijing, PS Thoubal, District Thoubal pusi police atum karju ahut kachethanpon. Patumi Lahorijan outpost naka checking along drugs kenepdun atum lake John Das, APS, SDPO Bokajan, SI Phinindar Rabha, SI Hirak Jyoti Das lapen ari sangho atum. Khatkhati pen Salendra Tokbi, Karbi Daily News.